zoux zuiz weic Tin-Hungh goux. Ziouv Zaangc Diex laengz bun Yesu daaih dorh jauv weic njoux zuiz-mienh. Ziouv Yesu se hnamv jiex daaih, ninh siev maengc weic zuoqv mbuo nzuonx. Ninh diev mun bun mbuo duqv longx. Ninh zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Haaix dauh sienx Yesu Giduc, ziouc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Maiv zuqc mietc, maiv zuqc dingc zuiz, duqv baengh orn caux Ziouv horpc hnyouv. Ziouv Singx Lingh jiex daaih yiem hnyouv, ninh bun jaax-tengx zoux zorng-zengx. Singx Lingh njaaux mbuo hiuv zien leiz, ninh dorh mbuo yangh horpc zien jauv. Haaix dauh sienx Yesu Giduc, ziouc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Maiv zuqc mietc, maiv zuqc dingc zuiz, duqv baengh orn caux Ziouv horpc hnyouv. Yesu naaic meih hnamv yie nyei fai? Meih hnamv haaix dauh Yesu nyei waac? Hnamv Ziouv Yesu maiv daaih nyiemv zuiz. Hnamv Ziouv yiem hnyouv ei Ziouv nyei waac. Hnamv Ziouv Yesu zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh. Hnamv Ziouv nyei mienh leih goiv waaic sic, bun Ziouv Tin-Hungh zoux Ziouv bun maengc. Hnamv yie, hnamv Yesu nyei fai? Ninh daaih weic yie, yie ziangh weic ninh. Ninh zuqc diev mun bun yie duqv longx. Yie hnamv Yesu weic ninh hnamv yie. Tin-Hungh hnamv mbuo yietc liuz yietc seix. Yesu hnamv mbuo, ninh daaih zuov mbuo. Bouc jiex nyei hnamv benx siev nyei hnamv. Mbuoqc horngh nyei hnamv benx fuqv nyei hnamv. Hnamv mbuo hnamv Yesu nyei fai? Ninh daaih weic mbuo, mbuo ziangh weic ninh. Ninh zuqc diev mun bun mbuo duqv longx. Mbuo hnamv Yesu weic ninh hnamv mbuo. Aengx daic mingh aengx hnamv daaih. Yesu hiuv duqv meih mbuo nyei kouv naanc. Ninh yaac hiuv duqv meih jomc ga'naanh zuqc kouv nyei jiu-baang. Yesu hiuv duqv meih siou mienh gorngv doqc. Gorngv weic wuov deix ceng ganh, ninh mbuo zoux Saadaan nyei bouv ging borqv mienh. Maiv dungx gamh nziex dongh meih, maiv lauh oix zuqc siou nyei domh kouv naanc, oix zuqc ging hnyouv. Mienh nyei hnyouv oix zuangx meih mbuo nyei mienh wuonv jienv longx. Meih mbuo oix zuqc siou kouv naanc, mv baac meih zuqc sienx wuonv taux daauh. Yesu ganh laengz jienv yietc liuz maiv leih maiv buangh meih. Yesu hiuv duqv meih buangh nyei kouv naanc. Ninh yaac hiuv duqv meih zuqc ging borqc zuqc Saadaan ngorc lingc. Yesu hiuv duqv meih zuqc mienh zoux doqc. Zoux hoic meih mbuo nyei mienh, bun Saadaan mienh muangx jienv ninh mbuo nyei hnyouv. Maiv dungx gamh nziex ninh mbuo, maaih Ziouv tengx mbuo, maaih Ziouv goux jienv mbuo. Tin-Hungh hnamv mbuo. Maiv maaih haaix nyungc haih gaeqv duqv hnyouv Ziouv nyei domh hnamv. Ih zanc mbuo zuqc buangh kouv naanc, maaih fungx beiv duqv nyei yiem tin-dorngh. Ziouv bun ziangh maengc nyei ninh, dongh sienx wuonv ninh taux daauh taux mueiz nyei mienh. Haaix dauh mienh maaih m'normh, oix zuqc baengh m'normh muangx longx Singx Lingh hnangv naaiv nor gorngv. Haaix dauh duqv hingh, wuov dauh duqv mbuoqc yiem ziangh maengc daaih, yaac duqv yiem Ziouv nyei nza'hmien. Yietc liuz yietc seix mbuoqc zaangc Ziouv. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo juangc jienv koi mingh, yie doqc mbuo mangc jienv orqc. Liuz nor, ih hnoi hoc dauh gorngv taux gorngv ceix jiez yiem cing-nzengc nyei doz. Ceix jiez yiem cing-nzengc doz, Yu^ndaa Sou da'1 zaang da'1 yiemc mingh taux 25 yiemc. Mv baac yie doqc camv nyei orqc, ziangh buonv sou yie doqc liuz, mv baac yie oix mangc muonc yie wuov 17 yiemc mingh taux 25 yiemc hnangv nor. So Yu^ndaa Sou da'1 zaang da'1 yiemc mingh taux 25 yiemc doqc ndaauv nyei orqc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Yu^ndaa Sou da'1 zaang da'1 yiemc, Yie, Yaakopv, yie Yaakopv nyei youz Yu^ndaa, zoux Yesu Giduc nyei bou. Yie fiev fienx bun Tin-Hungh heuc daaih nyei mienh, dongh Zaangc Diex Tin-Hungh hnamv nyei mienh, Yesu Giduc yaac goux jienv wuov deix. Tov Tin-Hungh korv-lienh meih mbuo, ceix baengh orn camv-camv nyei bun meih mbuo, yaac bun meih mbuo yietc zei maaih hnyouv hnamv mienh. Hnamv nyei gorx-youz aac, yie gengh maaih hnyouv fiev fienx gorngv mbuo lomh nzoih duqv njoux nyei jauv. Mv baac yie haiz ndongc haaix oix zuqc fiev kuinx meih mbuo nzaeng jienv meih mbuo sienx nyei doz, maiv dungx bun ndortv. Tin-Hungh zorqv ninh nyei doz jiu bun ninh nyei mienh, bun yietc nzunc ziouc dunh yunh nzoih aqv. Weic zuqc maaih deix mienh nimc bieqc meih mbuo mbu'ndongx, dongh zinh ndaangc lauh aqv. Ging-Sou fiev jienv gorngv naaiv deix mienh zungv oix zuqc dingc zuiz. Ninh mbuo maiv gan longx Tin-Hungh. Ninh mbuo zorqv Tin-Hungh nyei en aaux daaih zoux gorn longc zoux maiv luonx horngc nyei sic. Ninh mbuo yaac maiv nyiemc mbuo nyei nduqc dauh Hungh caux Ziouv Yesu Giduc. Da'5 yiemc, maiv gunv meih mbuo hiuv nzengc naaiv deix sic, yie oix tengx meih mbuo jangx jienv, jangx taux maaih nzunc Ziouv njoux I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung, mv baac nqa'haav mietc nzengc maiv sienx wuov deix. Aengx jangx jienv maaih wuov deix fin-mienh maiv longc ninh mbuo duqv daaih nyei buonc hatc maaz, mv baac guangc ninh mbuo horpc zuqc yiem nyei dorngx. Ninh mbuo ziouc zuqc Tin-Hungh longc yietc liuz maiv haih waaic nyei limc ndoh jienv, wuonx jienv hmuangx nyei dorngx, zuov siemv zuiz nyei domh hnoi taux. So^ndom caux Ngo^mo^laa caux weih gormx wuov deix zingh nyei mienh fih hnangv nyei. Ninh mbuo zoux maiv luonx horngc nyei sic, ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ninh mbuo ziouc zuqc yietc liuz zieqc jienv nyei douz dingc zuiz, zoux nyungc zeiv donv mienh. Naaiv deix njaaux jaav leiz nyei fin-saeng yaac fih hnangv nyei. Naaiv deix mbeix mbeix nyei mienh ei ninh mbuo nyei mbeix baamz zuiz, bun ganh nyei sin maaih uix, yaac maiv muangx maaih lingc wuov deix, yaac gorngv doqc yiem gu'nguaaic maaih njang-laangc wuov deix. Da'9 yiemc, liemh wuov dauh domh fin-mienh bieiv, Mi^kaa^en, maiv hnangv naaic zoux. Ninh caux mienv nyei hungh nzaeng Mose nyei sei wuov zanc, Mi^kaa^en maiv gaamv longc waac doqc dingc mienv hungh nyei zuiz. Ninh kungx gorngv, Ziouv ganh dingc meih nyei zuiz aqv. Naaiv deix mienh maiv maaih haaix nyungc ninh mbuo maiv mengh baeqc, ninh mbuo ziouc gorngv doqc wuov nyungc. Ninh mbuo se hnangv hieh zoih mv bei daic, ei ganh nyei fiem-fingx zoux, dongh ninh mbuo zoux nyei, bun ninh mbuo zuqc mietc. Naaiv deix mienh zungv oix buangh zuqc kouv aqv. Ninh mbuo ziux Kaa^in nyei jauv yangh weic douh nyaanh ninh mbuo sueih ganh zoux dorngc hnangv Mbaa^laa^am zoux wuov nor. Ninh mbuo yaac faanv hnyouv hnangv Kolaa nor, ziouc hnangv Kolaa zuqc mietc. Meih mbuo gapv zunv nyanc hnaangx weic jiu tong nyei ziangh hoc, naaiv deix mienh zoux waaic meih mbuo nyei wuic, maiv hiuv duqv nyei, kungx mauv nyanc mauv hopv, jangx zuqc ganh hnangv. Ninh mbuo se hnangv maiv maaih mbiungc nyei mbuonx, yaac zuqc nziaaux buonc mingh, yaac hnangv ndiangx horpc zuqc ziangh biouv nyei ziangh hoc yaac maiv ziangh, liemh nzungh oix zuqc baeng cuotv nzengc, ndiangx ziouc daic mi'aqv. Ninh mbuo zoux nyaiv haic nyei sic cuotv daaih hnangv koiv jiex seix haic nyei wuom-laangc cuotv nyei mbiauz nor. Ninh mbuo yaac hnangv youh lungh nyei hleix, maaih mapv maengh mapv hmuangx nyei dorngx liouh jienv bun ninh mbuo yietc liuz yiem. Aa^ndam nyei da'cietv doic zeiv-fun, Enokv, jaa-ndaangc douc Tin-Hungh nyei waac gorngv naaiv deix mienh. Ninh gorngv, Mangc maah! Ziouv oix dorh ziex cin ziex waanc dauh cing-nzengc nyei fin-mienh caux jienv ninh daaih siemv maanc mienh nyei zuiz, yaac dingc maiv gan Tin-Hungh nyei mienh nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo nyei yietc zungv waaic sic, yaac weic naaiv deix mienh waaic mienh gorngv doqc ninh mbuo wuov deix waac. Naaiv deix mienh zanc-zanc ngopv yaac guaix mienh. Ninh mbuo sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux waaic sic, ceng haaix baac buang, yaac a'hneiv nyei ceng mienh, ceng mienh weic douh ganh duqv longx. Hnamv nyei gorx-youz aac, oix zuqc jangx jienv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei gong-zoh zinh ndaangc gorngv nyei waac. Ninh mbuo mbuox meih mbuo, taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc oix maaih mienh cuotv daaih guatc doqc jatv meih mbuo, yaac kungx ei ganh nyei hnyouv hanc zoux waaic nyei sic. Naaiv deix mienh nduov mienh bun nqoi zoux ziex guanh. Ninh mbuo maiv maaih Singx Lingh, kungx ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux hnangv. Hnamv nyei gorx-youz aac, oix zuqc yiem meih mbuo sienx nyei cing-nzengc doz ceix jiez daaih. Ih hnoi nyei hoc-dauh se naaiv zorqv cuotv daaih, oix zuqc yiem meih mbuo nyei sienx nyei cing-nzengc doz ceix ganh jiez daaih, yaac oix zuqc kaux Singx Lingh nyei qaqv daux gaux. Oix zuqc zanc-zanc gunv ganh weic bun cing Tin-Hungh hnamv meih mbuo, zuov mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc korv-lienh meih mbuo, bun meih mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Oix zuqc korv-lienh hnyouv mbungh mbienv nyei mienh. Maaih deix oix zuqc hnangv yiem douz caangv cuotv daaih nor njoux ninh mbuo. Aengx maaih deix oix zuqc korv-lienh, mv baac oix zuqc faix fim ninh mbuo, weic zuqc youx ninh mbuo ei hnyouv hanc zoux laih hopv nyei sic, maiv dungx bun guoqv zuqc meih mbuo. 24 yiemc. Mbuo oix zuqc ceng mbuo nyei Njoux Ziouv Tin-Hungh kungx maaih naaiv nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Ninh yaac haih beu jienv maiv bun meih mbuo tuix bouc, yaac haih dorh meih mbuo cing-nzengc nyei, njien-youh nyei taux njang-laangc nyei nza'hmien. Oix zuqc kaux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc, ceng ninh weic zuqc Tin-Hungh zoux hlo, maaih domh qaqv, maaih lingc, yiem hnoi, loz-hnoi maanc gouv maanc doic, ih zanc aengx taux nqa'haav hingv yietc liuz. Aamen. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex, kungx meih nduqc dauh hnangv Tin-Hungh. haih beu jienv yie mbuo, mv bun yie mbuo tuix bouc, yaac haih dorh yie mbuo taux cing-nzengc nyei njien-youh nyei njang-laangc nyei dorngx tin-dorngh yiem Ziouv nyei nza'hmien. Hnangv Ndaawitv Hungh daux gaux, tov Tin-Hungh bun ninh nyei nzuih gorngv cuotv nyei waac caux yiem hnyouv hnamv nyei jauv ziux meih mangc haih zoux duqv horpc. Yaac fih hnangv nyei, naaiv yaac benx nyei daux gaux waac ih ndorm, Zaangc Diex. Zuiz-mienh yiem naaiv baamh gen, tov Ziouv longc nyei nzuih douc Ziouv nyei waac, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv bun yie maaih qangx caux taux naaiv daaih ih ndorm haih douc meih nyei waac. Tov Singx Lingh zoux gong yiem zien sienx Ziouv nyei mienh nyei hnyouv. Tov Singx Lingh gunv jienv yie mbuo nyei hnyouv. Mv daan hnangv, Zaangc Diex, gunv jienv yie mbuo nyei eix fih hnangv nyei. Tov Singx Lingh dorh maaih hnyouv maaih m'normh muangx doz nyei mienh, dorh ninh mbuo nyei m'normh haiz nyei doz. Mv daan gorngv yiem ninh mbuo m'normh haiz hnangv, mv baac dorh ninh mbuo m'normh haiz nyei doz njiec taux ninh mbuo hnyouv mingh. Tov Singx Lingh bun ninh mbuo dorh Ziouv nyei waac zanc jienv ninh mbuo hnyouv, zaangh jienv ninh mbuo hnyouv, yaac bun ninh mbuo zanc-zanc ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh meih bun ziangh maengc. Laengz zingh meih bun qiex. Laengz zingh meih bun zaux yie mbuo haih yangh taux naaiv. Laengz zingh meih bun yie mbuo maaih m'normh haih muangx, maaih m'zing haih mangc, maaih mbietc maaih nzuih haih gorngv waac, maaih mbietc haih seix mueiz. Mv deix ziex nyungc faix-fiuv sic, mv baac Ziouv zeix daaih gengh mbuoqc horngh haic yiem yie mbuo nyei maengc. Camv nyei zuov taux yie mbuo ndortv, Zaangc Diex, yie mbuo zungv mv hiuv duqv naaic. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Yie daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox, yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yu^ndaa orqc, mbuo buatc taux ninh fiev zeiv fienx. Yu^ndaa fiev zeiv fienx weic zuqc maaih deix mienh nimc bieqc fai gorngv nduov bieqc jiu-baang daaih njaaux jaav leiz yiem jiu-baang. Mv baac weic jiu-baang mienh ninh mbuo mv hiuv duqv zien orqc, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv zien nyei mienh liuz nor, maaih mienh camv nyei hiuv duqv zien leiz liuz, mienh nduov jaav nyei, njaaux jaav nyei, ninh mbuo yaac zipv, ninh mbuo yaac muangx. Yu^ndaa kuinx orqc, mv zeiv fienx naaiv Yu^ndaa fiev daaih kuinx sienx Yesu mienh oix zuqc nzaeng jienv ninh mbuo sienx nyei doz. Oix zuqc nzaeng jienv ninh mbuo sienx nyei doz, oix zuqc faix fim njaaux jaav leiz nyei mienh. Mv daan hnangv orqc, ninh mbuo hnangv haaix nor haih mbungh jienv, weic zuqc njaaux jaav leiz mienh hnangv Janx nyei waac gorngv hnangv mbiungc mv maaih mbuonx, hnangv mbuonx mv maaih mbiungc nor. Ninh longc ziex norm nyungc zeiv, ziex nyungc waac-fangx gorngv taux gorngv mbuox mbuo gorngv oix zuqc faix fim. Baamz zuiz mienh, ninh gorngv zaih dangh nziouv zanc ninh mbuo zuqc dingc zuiz. Maaih camv nyei yiem naaiv mbuo buatc taux, mbuo njaaux taux mv deix jauv naaiv mbuo buatc taux ih jaax hnoi naaic maaih mienh camv nyei mv njaaux taux zuiz. Se gorngv mbuo mv njaaux taux zuiz, mv hiuv duqv zuiz jaax-zinh, mbuo buatc taux baamh mienh yiem mbuo deic-bung mbuo buatc waaic jienv mingh, waaic jienv mingh. Ging-Sou orqc, ndaangc Yu^ndaa nyei ziangh hoc, yiem Yu^ndaa nyei ziangh hoc, yiem nqa'haav hingv mingh wuov douc ziangh hoc yaac fih hnangv nyei. Mbuo buatc maaih mienh camv nyei njaaux jaav nyei, liuz maaih mienh camv nyei muangx jaav nyei. Liuz weic naaiv ninh gorngv heuc mbuo mv dungx nduov ganh, laaic mbuo baamz zuiz mv baac mv zuqc dingc zuiz. Ih jaax hnoi mbuo buatc maaih camv nyei ninh mbuo baamz zuiz, ninh mbuo laaic gorngv ninh mv zuqc dingc zuiz weic zuqc mv buatc Tin-Hungh liemh zeih dingc ninh mbuo zuiz. Ninh mbuo laaic duqv ninh mv dingc zuiz. Yu^ndaa ninh gorngv mbuox mbuo, ninh gorngv cin-ndaangc yiem loz-ngaengc waac nyei mienh Tin-Hungh dingc zuiz, fin-mienh zungv Tin-Hungh duqv dingc zuiz, yiem wuov gitv lungh ndiev Tin-Hungh dingc zuiz, yiem So^ndom Go^mo^laa Tin-Hungh dingc zuiz, yiem Yu^ndaa ziangh hoc buatc Tin-Hungh dingc zuiz. Ih gitv lungh ndiev yaac fih hnangv nyei. Njaaux jaav leiz mienh gorngv mbuox ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mv baac ninh mbuo mv zeiz zien sienx Tin-Hungh, ninh mbuo mv maaih Singx Lingh orqc. Ninh mbuo aaux Ging-Sou nyei waac dorh baamh gen nyei jauv daaih, dorh mienv nyei jauv daaih nduov mienh, njaaux zorpc jienv jauv. Mbuo buatc ih zanc mbuo haiz duqv nqaengc, haiz duqv cing nyei orqc. Maaih mienh gorngv ninh mbuo sienx Yesu mienh dorh jiu-baang mienh, ninh mbuo ganh baamz zuiz. Mv daan gorngv ninh mbuo baamz zuiz hnangv, mbuox jiu-baang mienh baamz zuiz fih hnangv nyei. Naaic mbuo gengh hnamv zaaic orqc. Sienx Tin-Hungh mienh naaic gengh jienv Ging-Sou naaic ninh doix-dekc taux naaiv nyei. Yu^ndaa donv taux weic zuqc maaih mienh muangx, maaih mienh zipv njaaux jaav nyei. Yaac maaih mienh zuqc nduov weic zuqc ninh mbuo mbungh mbienv, weic zuqc ninh mbuo sienx fim hei, sienx fim mv wuonv, mv hiuv duqv zien leiz liuz. Mv hiuv duqv zien leiz mienh naaic gauh hungh hec zuqc nduov, weic zuqc ninh mv hiuv duqv zien leiz orqc. Mv hiuv duqv zien leiz mienh naaic mv daan gorngv gauh hungh hec zuqc nduov hnangv, weic maaih mienh ndaam mengh ninh mbuo longc nzuih sienx hnangv, mv longc hnyouv sienx Tin-Hungh. Ninh mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo sienx nyei, ninh mbuo gorn-ndoqv mv wuonv, liuz cingx njaaux jaav leiz mienh haih nduov zuqc ninh mbuo. Naaiv mv zeiz siang orqc. Ih zanc yiem mbuo nyei deic-bung, yiem mbuo ganh nyei laangz, mbuo zungv maaih hnangv nor. Naaiv mv siang, yiem loz-ngaengc waac yaac maaih, yiem Mose ziangh hoc yaac maaih, yiem Yu^ndaa ziangh hoc yaac maaih, buangv nzengc. Yiem doic-doic gitv-gitv lungh ndiev maaih naaiv deix sic buangv nzengc. Ih hnoi oc, benx da'faam ginc mbuo juangc jienv hoqc taux yiem Yu^ndaa mv buonv sou oc. Mbuo oix hoqc hnangv haaix nor ceix jiez yiem cing-nzengc nyei doz. Naaiv se nzaeng jienv oc mbuo sienx nyei doz nyei, bun mbuo sienx nyei fim mv ndortv oc. Mv daan njaaux jiu-baang hnangv haaix nor simv njaaux jaav nyei mienh, njaaux jaav nyei mienh yiem jiu-baang mbuo zuqc hnangv nor zoux. Yiem mbuo naaiv mbuo duqv haiz longx gorx zien leiz oc. Mienh njaaux jaav nor mbuo hiuv nyei. Mv baac corc mbuo muangx jaa-sic fai mbuo mingh dieh norm dorngx mbuo buatc taux cing nyei. Ih zanc maaih ziex setv ziex nzangh nyei mienh ninh mbuo njaaux Ging-Sou oc. A'hnoi ninh mbuo mingh baamz zuiz, ih hnoi ninh mbuo daaih njaaux doz, ninh mbuo hnangv nor zoux oc. Naaiv doix-dekc taux Tin-Hungh njaaux nyei waac. Hnangv haaix nor haih doix-dekc njaaux jaav nyei oc? Hnoi-hnoi mbuo haiz ziex nyungc. Yietc hnoi mbuo haiz ziex nyungc, haiz ziex nyungc oc. Hnangv nor mbuo mv hiuv duqv zien naaic, mbuo mv haih doix-dekc jaav nyei. Weic naaiv oc, mv buonv sou naaiv ndongc naaiv jienv bun ih gitv lungh ndiev. Weic naaiv oc, gauh jienv jiex oix zuqc hiuv duqv Ziouv caux Ziouv nyei waac Ging-Sou, weic zuqc mbuo maaih ziex nyungc mienh gorngv ziex nyungc nyei. Hnangv nor mbuo haiz wuov dauh mienh gorngv naaiv, haiz wuov dauh mienh gorngv naaiv, haiz wuov dauh mienh njaaux naaiv, haiz wuov dauh mienh njaaux naaiv oc, haaix nyungc zien oc? Mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo muangx Ziouv nyei waac. Hnangv Baulo gorngv nor, haaix dauh sienx Ziouv, ninh mbuo muangx Ziouv nyei waac. Haaix dauh mv sienx Ziouv, ninh mbuo mv muangx Ziouv nyei waac. Zorqv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo gengh zuqc muangx Ging-Sou oc. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo muangx Ziouv nyei waac, mbuo zieqv duqv ninh nyei qiex. Hnangv naaic mienh njaaux zien njaaux jauv deix naaic, mbuo zieqv duqv ninh mbuo qiex oc, zieqv duqv ninh mbuo nyei waac. Douc doz nyei mienh naaic, ninh mbuo douc Tin-Hungh nyei waac. Mbuo ei Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, mbuo zieqv duqv nyei, zorqv ninh mbuo njaaux zien fai njaaux jaav. A'hneiv zien leiz nyei mienh, mienh douc zien ninh mbuo a'hneiv gorx oc. Mv a'hneiv zien leiz nyei mienh, mienh douc zien ninh mbuo nzorng gorx mv fungc aqv. Yie gorngv naaiv mbuox mbuo nyungc zeiv oc. Yiem mbuo naaiv mbuo haiz doz naaiv, mbuo haiz duqv gorngv, o, maaih mienh oc, ndaam mengh sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo hnamv zaaic mbuo daaih naaiv muangx doz. Naaiv ninh mbuo yiem mbuo laangz mienh ndaam mengh sienx Yesu nyei mienh oc, mv baac ninh mbuo hnamv zaaic mbuo cingx daaih norm jiu-baang muangx doz. Weic zuqc mbuo muangx zien leiz. Zien leiz njaaux mbuo simv nqoi mv dungx ndortv deic nyuoqc. Ninh mbuo hnamv zaaic mbuo daaih naaiv caux hnyouv oc. Mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh mbuo ginv daaih naaiv muangx doz, bun qangx mbuo hnoi-hnoi oc, mbuo mv dunh yunh. Mv baac Tin-Hungh nyei waac sinx mbuo, nzaaux mbuo, bun mbuo maaih hnyouv oix ei Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Naaiv gengh jienv gorx hnangv nor nyei. Mv baac ih zanc mbuo haiz maaih deix mienh oc, ninh mbuo hnamv zaaic sienx Yesu mienh zuqc ei Tin-Hungh nyei waac. Aa, mv maaih dauh ei saah? Mv maaih ei lorqc. Weic zuqc maaih ziex nyungc njaaux bun ninh mbuo nyei normh muangx taux oc. Weic naaiv ih hnoi mbuo mangc muonc nyei yietc yiemc yietc yiemc nyei oc. Hnangv yie gorngv nor, lengc jeiv nyei yiem wuov 17 yiemc mingh taux 25 yiemc mbuo mangc muonc nyei yietc yiemc yietc yiemc. Da'yietv nyungc oc, mbuo oix zuqc yietc yiemc yietc yiemc mangc jienv mingh mangc muonc hnangv haaix nor haih ceix jiez yiem cing-nzengc nyei doz. Mbuo jangx jienv jiex daaih oc, mbuo hoqc taux gorngv oc, mbuo zuqc nzaeng jienv mbuo sienx nyei doz. Mbuo zuqc faix fim nyei oc. Jaav leiz mienh ninh mbuo naaic hnangv mbiungc, hnangv mbuonx mv maaih mbiungc nor, hnangv wuom-kuotv mv maaih wuom nor, nduov mienh. Ninh nor, Yu^ndaa oc, da'faam ginc ninh gorngv taux gorngv mbuo hnangv nor ceix jiez mbuo ganh yiem cing-nzengc nyei doz, bun mbuo haih nzaeng jienv mbuo sienx nyei doz, haih simv nqoi njaaux jaav leiz mienh. Liuz mv daan hnangv oc, bun mbuo mienh oc, bun mbuo jiu-baang mienh mv zuqc nduov. Sienx Yesu mienh mv zuqc nduov oc. Naaiv Ging-Sou naaic mengh gorx ninh gorngv taux Yu^ndaa Sou da'yietv zaang 17 gorngv, hnamv nyei gorx-youz aac, oix zuqc jangx jienv. Oix zuqc jangx jienv wuov, jangx jienv mbuo nyei Ziouv Giduc nyei gong-zoh zinh ndaangc gorngv nyei waac. Mv deix mienh Yu^ndaa fiev mbuox ninh mbuo gorngv zuqc jangx jienv Ging-Sou nyei waac. Yu^ndaa oc, oix doqc naaiv zeiv fienx nyei mienh yiem wuov gitv lungh ndiev caux ih zanc hnoi doqc mv zeiv fienx nyei mienh, jangx jienv gong-zoh mbuo donv nyei waac taux jaav leiz nyei mienh. Eix leiz naaic hnangv nor, ninh context hnangv nor. Liuz bun ninh mbuo mv dungx leih go Tin-Hungh. Ninh mbuo oix zuqc jangx jienv, mbungh jienv, weic zuqc haaix nyungc buatc cuotv daaih nor mv mbuoqc horngh. Ih zanc maaih deix mienh oc, ninh mbuo sienx Yesu mienh, buatc mienh sienx jaav nyei mienh oc, buatc njaaux jaav nyei mienh, buatc dorh jiu-baang mienh njaaux jaav mienh, buatc dorh jiu-baang mienh baamz zuiz mienh, ninh mbuo mbuoqc horngh gorx. Mv baac Ging-Sou gorngv mbuox mbuo oc, oix zuqc jangx jienv weic zuqc haaix nyungc oc, se gorngv yiem zinh ndaangc loz-ngaengc waac maaih, yiem siang-ngaengc waac maaih, ih zanc yaac maaih, nqa'haav hingv yaac maaih, mbuo zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv, mbuo buatc cuotv daaih nor mbuo mv mbuoqc horngh, hnamv zaaic mv deix sic haih cuotv daaih. Weic zuqc yiem Yu^ndaa Sou da'yietv zaang da'faam gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, yie gengh maaih hnyouv oix fiev fienx mbuox mbuo gorngv taux ganh nyungc jauv. Mv baac yie haiz ndongc haaix oix zuqc fiev kuinx meih mbuo nzaeng jienv mbuo sienx nyei doz, maiv dungx bun ndortv. Gong-Zoh donv yiem ziex yiemc Ging-Sou. Se gorngv mbuo doqc nor, Gong-Zoh Sou 20 zaang 28 yiemc taux 31 yiemc, Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'feix zaang da'yietv yiemc taux da'nyeic yiemc, Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'faam zaang da'yietv yiemc taux da'hmz yiemc, Da'nyeic Bide Sou da'nyeic zaang da'yietv yiemc taux da'faam yiemc, Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang 18 yiemc, Da'nyeic Yo^han Sou da'yietv zaang da'cietv yiemc taux 11 yiemc. Mv deix yietc zungv Ging-Sou naaiv gong-zoh mbuo donv taux njaaux jaav leiz nyei mienh. Ninh mbuo gorngv njaaux jaav leiz mienh zuqc mietc, njaaux jaav leiz mienh mbuo zuqc faix fim nyei. Tin-Hungh nyei waac mv daan horqc dongh dangh, Tin-Hungh waac hnangv nor, Tin-Hungh waac dongh dangh donv caux goux mbuo. Tin-Hungh waac naaic yietc jauv zoux donv mbuo yaac goux mbuo. Gong-Zoh Sou 20 zaang 31 yiemc, Da'yietv Ko^lin^to Sou da'feix zaang 11 yiemc, Ging-Sou mengh nyei heuc sienx Yesu mienh oix zuqc zanc-zanc ging jienv hnyouv, mbungh jienv njaaux jaav leiz nyei mienh, weic zuqc hnyouv nduov mienh mv hiuv duqv zien leiz nyei mienh mingh dorngc jauv. Jaav leiz nyei mienh naaic mv mingh taux njaaux mv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Jaav leiz mienh nzengc camv nyei, ninh mbuo mingh nduov dongh sienx fim hei nyei mienh. Weic naaiv mbuo buatc orqc, zoux haaix nyungc njaaux jaav leiz mienh mv mingh mbuox dongh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv baac mingh mbuox dongh sienx Tin-Hungh mienh, dongh sienx fim hei, sienx fim mv wuonv nyei mienh, sienx fim namx nyei mienh, ndortv hnyouv nyei mienh orqc. Naaiv mbuo buatc kungx daaih nduov dongh hnangv nor hnangv. Weic naaiv mbuo gengh zuqc faix fim nyei. Mv daan hnangv, yiem Yu^ndaa Sou da'yietv zaang 18 yiemc gorngv, ninh mbuo mbuox meih mbuo, taux setv mueiz hnoi orqc, taux setv mueiz hnoi oix maaih mienh cuotv daaih guatc doqc jatv meih mbuo, kungx ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ninh mbuo mv daan guatc doqc jatv meih mbuo orqc, mv baac ninh mbuo kungx ei ganh nyei hnyouv hanc zoux waaic nyei sic hnangv. Mbuo buatc taux orqc, ih jaax hnoi mv zeiz hnangv nor. Mv daan yiem Yu^ndaa nyei ziangh hoc mbuo buatc cing, ih jaax hnoi yaac buatc cing nyei. Setv mueiz nyei yiem Yesu, setv mueiz hnoi naaic Yesu daic liuz nangh daaih, taux Yesu aengx daaih da'nyeic wuov nzunc naaic funx benx setv mueiz nyei hnoi orqc. Hnangv nor, naaic maaih mienh mangc piex Ziouv nyei waac, jatv taux Ziouv gorngv nyei waac, jatv taux Ging-Sou nyei waac. Hnangv yie gorngv nor, maaih mienh yiem naaiv gorngv taux gorngv muangx zien leiz naaic benx hngongx nyei sic. Ninh mbuo hnamv zaaic mbuo daaih naaiv muangx doz, muangx mienh njaaux zien leiz nor, ninh mbuo gorngv orqc, naaiv ninh mbuo ndaam mengh sienx Yesu nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo oix mingh baamz zuiz orqc. Ninh nor haiz taux Ging-Sou nyei waac doix-dekc taux ninh mbuo, ninh mbuo mingh nyei jiu-baang naaic nor, bun ninh mbuo zunc zuiz, bouc zuiz, a'hneiv ninh mbuo zoux zuiz, gorngv ninh mbuo sienx Yesu zoux zuiz yietc duqv nyei. Mv baac ninh mbuo haiz taux Ging-Sou nyei naaiv gorngv taux gorngv sienx Yesu mienh mv haih baamz jienv zuiz mingh. Ninh mbuo hnamv zaaic mbuo daaih muangx taux doz. Doix-doix maaih nyungc mienh orqc, taux setv mueiz nyei hnoi oix maaih mienh cuotv daaih guatc doqc jatv meih mbuo. Mv zeiz gorngv jatv mbuo mienh orqc, jatv mbuo sienx nyei orqc. Ih zanc naaiv maaih sienx Yesu mienh hnangv nor. Mbuo gorngv taux Ging-Sou jauv, ninh mbuo jatv taux Ging-Sou jauv, ninh mbuo mangc piex Ziouv nyei waac, mangc piex Ziouv nyei hatc maaz. Ninh mbuo ndaam mengh gorngv ninh mbuo sienx Yesu, mv baac mv ei jienv Ziouv nyei waac, guatc doqc jatv Ziouv nyei waac, ei ganh nyei hnyouv hanc zoux waaic nyei sic. Jaa nitv fatv, jaa nitv fatv taux setv mueiz orqc, jaa maaih mienh orqc leih go, jaa maaih mienh guatc doqc jatv zien leiz. Mbuo mangc mbuo deic-bung orqc, waaic nyei sic benx ceng, longx nyei sic bun mienh mangc daaih guatc doqc jatv. Ih zanc mbuo gorngv taux longx nyei sic naaic, mienh mangc piex orqc, yiem mbuo deic-bung naaic hnangv nor. Ninh mbuo gorngv muangx zien leiz nyei mienh hngongx, mbuo haiz naaic nyei orqc. Yie haiz, yie ganh haiz mienh hnangv nor gorngv aqv, daaih naaiv muangx zien leiz nyei mienh naaic hngongx nyei mienh hnangv. Mv hngongx mienh naaiv duqv muangx zien leiz. Muangx taux mienh kuinx mbuo heuc mv duqv mingh ndortv deic nyuoqc naaic hngongx nyei mienh naaic gorngv. Weic zuqc yie mingh taux ndaauv baac mienh nzuonx seix, fai mingh ndaauv baac yie daaih gorngv mbuox mienh orqc, sienx Tin-Hungh duqv yietc liuz nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv mv sienx Tin-Hungh mienh zuqc ndortv deic nyuoqc. Ging-Sou hnangv nor gorngv orqc. Yie daaih zuotc jienv Ging-Sou nyei waac gorngv, naaic mv zeiz yie gorngv nyei waac orqc. Yie douc Tin-Hungh nyei waac yietc mouh setv hnangv. Mv baac maaih mienh guatc doqc jatv gorngv naaic hngongx nyei sic. Ninh mbuo ndaam mengh sienx Yesu, mv baac ninh mbuo mingh zoux ndortv deic nyuoqc nyei zuiz. Liuz ninh mbuo buatc orqc hnangv nor, ninh mbuo gorngv orqc, o, naaic hngongx haic. Muangx zien leiz naaic hngongx haic. Liuz duqv baamh gen orqc, mv daan gorngv mingh ndortv deic nyuoqc zuiz duqv baamh gen zinh zoih, ninh mbuo guai. Ninh mbuo gorngv, mbuo sienx ei Ging-Sou naaic mbuo hngongx haic. Mbuo mv ei, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac, haaix nyungc muangx Tin-Hungh waac mbuo hngongx haic. Ninh mbuo naaic guai. Mbuo buatc taux naaic orqc, ninh mbuo ei ninh mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux waaic nyei sic, zoux ndortv deic nyuoqc nyei zuiz. Hnangv yie gorngv nor, maaih deix mienh mbuox mv duqv gorngv yie gorngv taux ndortv deic nyuoqc zuiz. Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei orqc. Zoux nyungc mienh mv duqv buatc tin-dorngh guoqv ndortv deic nyuoqc zuiz. Mbuo buatc taux ndortv deic nyuoqc zuiz, maaih mienh dorh zien leiz daaih donv, daaih kuinx, daaih orn, ninh mbuo corc guatc doqc jatv. Hnangv yie gorngv nor, yie mv ndortv hnyouv dangh. Mienh daanh taux oc, fai daanh taux nyungc baac corc mv zien nor, ninh daanh taux nyei maengc naaic corc mv zien nyei maengc nor, zien nor yie zuqc yienc nyei oc. Corc mv zien deix naaic yie mv ndortv hnyouv dangh, mv gunv ninh mbuo gorngv haaix nyungc baac. Weic zuqc ninh mbuo guatc doqc jatv taux naaic mv zeiz gorngv yie oc, Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo mv zeiz nzorng bou, mv baac ninh mbuo nzorng Ziouv, weic zuqc yie douc Ziouv nyei waac hnangv. Mbuo buatc taux yiem da'nyeic Bide Sou da'3 zaang da'3 yiemc gorngv, da'yietv longc jienv jiex, meih mbuo oix zuqc bieqc hnyouv taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc oix maaih naaiv deix mienh cuotv daaih kungx sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ninh mbuo oix guatc doqc jatv meih mbuo. Bide Sou, da'nyeic Bide Sou da'3 zaang da'3 yiemc. Ih zanc mbuo buatc yiem mbuo deic-bung naaic, sienx Yesu mienh naaic ninh mbuo guatc doqc jatv. Ninh mbuo jatv sienx Yesu mienh, o, naaic loz-hnoi jauv naaic hngongx nyei sic. Njaaux taux gorngv i hmuangv hnangv nor horpc fim dongh eix naaic loz-hnoi jauv. Njaaux taux mbuo hnangv nor goux mbuo ganh cing-nzengc naaic loz-hnoi jauv. Ih zanc mbuo buatc zoux mv cing-nzengc jauv maaih ziex nyungc baengc hoic taux. Mv baac njaaux taux mienh zoux cing-nzengc nyei jauv oc, ninh mbuo gorngv naaic, o, loz-hnoi sic, ninh mbuo guatc doqc jatv taux naaiv deix sic. Mbuo buatc taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc naaic hnangv nor nyei. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'4 zaang da'1 yiemc gorngv, Singx Lingh mengh mengh nyei gorngv, nqa'haav hingv maaih deix mienh oix guangc ninh mbuo sienx nyei jauv, muangx mienv nduov ninh mbuo yaac gan mienv njaaux nyei jauv. Naaiv mv zeiz gorngv taux mv sienx Yesu nyei mienh oc. Mv sienx Yesu mienh ninh mbuo daaih muangx mienv nyei jauv oc. Mv baac naaiv naaic gorngv taux sienx Yesu mienh, Singx Lingh mengh mengh nyei gorngv nqa'haav hingv maaih deix mienh, ndaam mengh sienx Yesu mienh, oix guangc ninh mbuo sienx nyei jauv, muangx mienv nduov ninh mbuo, mienv longc mienh nduov ninh mbuo oc, muangx jaav leiz. Naaiv da'yietv Ti^mo^tai Sou da'4 zaang da'1 yiemc ninh gorngv naaic mbuox mbuo. Yu^ndaa Sou da'1 zaang 19 yiemc ninh gorngv, naaiv deix mienh, mv deix njaaux jaav leiz mienh, mv deix mienh nduov mienh bun nqoi zoux ziex guanh. Ninh mbuo maiv maaih Singx Lingh, kungx ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux hnangv. Mbuo buatc haaix yiemc Ging-Sou oc, ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux, ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux, ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux. M'joux waac gorngv ziex nzunc nyei oc. Mv deix mienh, mv deix njaaux jaav leiz mienh nduov mienh bun nqoi zoux ziex guanh. Hnangv yie gorngv oc, yiem dieh norm guoqv naaic, ninh mbuo mv hiuv duqv zien leiz benx oc, maaih ziex nyungc sienx. Maaih deix sienx Tin-Hungh daaih gorngv mv zuqc nyiemc zuiz aqv. Tin-Hungh guangc liuz ninh mbuo zuiz aqv, baamz zuiz duqv aqv. Mv baac zorqv ninh mbuo doqc da'yietv Yo^han Sou oc, mbuo buatc taux da'1 zaang da'9 yiemc mbuo buatc nyei. Maaih deix mienh sienx daaih gorngv sienx Yesu, sienx liuz Yesu ziouc wuom leiz dengv Yesu mbuox hnangv. Yesu ganh gorngv oc, dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh. Maaih deix mienh ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, Yesu daaih liuz aqv, ninh mbuo piatv mi'aqv. Yiem, yie gorngv mbuox ninh mbuo, doqc Te^saa^lo^ni^gaa Sou, Baulo gorngv yiem wuov ginv lungh ndiev maaih mienh hnangv nor sienx gorngv ninh mbuo piatv mi'aqv. Jaav nyei jauv naaic camv gorx doic-doic mienh. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo gengh zuqc zaah Ging-Sou lengc jeiv nyei oc. Lengc jeiv nyei mbuo sienx Yesu mienh naaic mbuo zuqc hiuv duqv. Weic zuqc haaix nyungc oc, njaaux jaav leiz mienh naaic njaaux mienh daaih bun ninh mbuo mv zeiz nitv fatv Tin-Hungh. Njaaux ninh mbuo corc leih go Tin-Hungh, baamz zuiz, bun nqoi zoux ziex nyungc. Yiem ninh mbuo maengc hnangv nor. Mv daan hnangv, lengc jeiv nyei bun mienh baamz zuiz nyei mienh, ninh mbuo longc qangx ei ninh mbuo ganh hnyouv hanc zoux, bouc zuiz oc. Sortv mbuo doqc taux E^fe^so Sou da'4 zaang da'4 yiemc mingh taux da'6 yiemc, Fi^lipv^poi Sou da'2 zaang da'2 yiemc, njaaux jaav leiz mienh naaic camv nyei ninh mbuo bouc zuiz. Mbuo buatc taux mv daan gorngv ninh mbuo ganh zoux zuiz, ninh mbuo bouc zuiz. Naaiv mbuo buatc taux ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv weic zuiz Yesu zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh mbuo zungv mv maaih Singx Lingh biux mengh gorngv ninh mbuo mv zien sienx Yesu nyei mienh. Weic zuqc sienx Yesu mienh naaic maaih Singx Lingh gunv jienv ninh mbuo oc. Lomaa Sou da'8 zaang da'9 yiemc, da'yietv Ko^lin^to Sou da'6 zaang 19 yiemc taux 20 yiemc, sienx Yesu mienh maaih Singx Lingh yiem jienv hnyouv, zoux Tin-Hungh zanc-zanc caux ninh mbuo yiem nyei. Mv baac mv deix mienh zungv mv maaih Singx Lingh. Mbuo jangx duqv nyei oc. Maaih dauh mienh maaih siec dauh dorn mingh zunc mienv nor. Zunc mienv nor, gorngv ninh dengv Baulo wuov dauh Yesu oc, tengx mienh zunc mienv nor, mienv daaux nqaang daaih hoic ninh mbuo. Njang sin citv liv tiux biaux oc. Mbuo buatc yiem wuov gitv lungh ndiev daaih maaih nyungc jaav nyei mienh nyei. Ninh gorngv ninh mbuo mingh tengx zunc mienv nor nyei. Ninh mienv daaih hoic ninh mbuo oc. Mbuo buatc taux Yu^ndaa gorngv oc, njaaux jaav leiz nyei mienh se mv sienx Yesu nyei mienh. Mv baac ninh mbuo njaaux maiv hiuv zien leiz ndaam mengh sienx Yesu mienh. Liuz wuov nyungc mienh ninh mbuo yaac muangx dongh naaic. Yie gorngv mbuox mbuo, haaix dauh gorngv mbuox mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh baamz jienv zuiz mingh yaac haih nyei oc. Naaiv daaih njaaux jaav leiz mienh. Weic zuqc yiem da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang gorngv sienx Yesu mienh mv haih baamz jienv zuiz mingh. Baamz jienv zuiz mingh nyei mienh naaic, ninh mbuo nyei ziouv fai gorngv naaic se mienv nyei hungh. Mv baac sienx Yesu mienh naaic ninh mv haih baamz jienv zuiz mingh, weic Yesu daic weic mbuo nyei zuiz. Naaiv mv maaih eix leiz gorngv mbuo dunh yunh lorqc, mv baac maaih eix leiz gorngv mbuo zoux zuiz, zuiz zoqc jienv mingh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, naaiv gengh jienv gorx zien sienx Yesu mienh, Ging-Sou ninh njaaux jienv mengh nyei. Mv buonv sou gengh jienv gorx bun taux mbuo ih gitv lungh ndiev ih jaax hnoi, weic zuqc mbuo jaa yiem setv mueiz, jaa maaih mienh zuqc nduov taux ninh mbuo sienx nyei jauv. Maaih deix mienh ninh gorngv, Ov, gan jienv gorngv liuz naaiv deix waac duqv mi'aqv. Yie gorngv mbuox mbuo, yiem naaiv Ging-Sou naaiv buangv nzengc sienx Yesu mienh benx goiv yienc nyei maengc, loz nyei nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei. Mv zeiz gorngv liuz naaiv deix waac hnangv oc, mv zeiz hnangv nor. Meih maengc gengh zuqc goiv yienc. Se gorngv Yesu njoux meih, Yesu oc tengx meih, Yesu heuc meih cuotv daaih yiem hmuangx yiem mienv cuotv daaih, meih maengc oix zuqc yienc. Meih mv haih gorngv meih sienx Yesu liuz daaih dongh laanh mienh. Mv deix njaaux jaav leiz mienh oc, biux mengh ninh mbuo yiem, ninh mbuo ei ninh mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux waaic sic. Mbuo mangc diuh hiuv oc. Se gorngv ninh mbuo njaaux leiz, njaaux Ging-Sou mienh, mv baac ninh mbuo maengc ninh corc zoux waaic sic nyei mienh oc, mbuo hiuv duqv naaic nyei, jaav leiz nyei mienh. Weic zuqc ninh mbuo mv haih njaaux zien leiz, zorqv ninh mbuo ganh maengc hnangv nor zoux jienv mingh naaic. Ninh mbuo gorngv dongh mienh oix muangx nyei, mv zeiz Tin-Hungh oix mienh hiuv nyei. Naaiv yie mangc taux ziex dauh oc, yie buatc taux hnangv nor. Yiem naaiv gengh jienv nyei bun mbuo mangc taux Yu^ndaa Sou da'1 zaang 20 gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, oix zuqc yiem meih mbuo sienx nyei cing-nzengc doz ceix ganh jiez daaih. Mbuo hnangv naaiv simv nqoi sienx jaav nyei oc. Mbuo zuqc yiem cing-nzengc nyei doz ceix ganh jiez daaih, yaac oix zuqc kaux Singx Lingh nyei qaqv daux gaux. Yu^ndaa fiev nyei Janx-Gikc waac naaic benx dongh hatc nyei waac. Oix zuqc yiem meih mbuo sienx nyei cing-nzengc doz ceix ganh jiez daaih. Mbuo hnangv nor zoux, zien sienx Yesu nyei mienh naaic maaih gorn-ndoqv wuonv nyei oc. Hnangv da'yietv Ko^lin^to Sou da'3 zaang 11 yiemc, mbuo nyei gorn-ndoqv naaic yiem Yesu oc, Giduc oc. E^fe^so Sou da'2 zaang 20 yiemc, zien sienx Yesu nyei mienh naaic sienx maaih gorn-buonv nyei doz, weic maaih douc waac nyei mienh douc daaih oc, gong-zoh mbuo njaaux daaih, liuz mbuo Tin-Hungh longc ninh mbuo fiev daaih oc, liuz mbuo ei jienv oc, mv daan hnangv, ei jienv ninh mbuo njaaux nyei waac ceix jiez yiem Ziouv nyei cing-nzengc nyei waac. Maaih eix leiz gorngv hnangv Gong-Zoh Sou 20 zaang 32 yiemc, mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei waac ziangh, ei Tin-Hungh waac zoux ceix mbuo nyei maengc. Naaiv hnangv nor nyei, kaux Singx Lingh nyei qaqv daux gaux. E^fe^so Sou da'6 zaang 18 yiemc, zanc-zanc mv dingh liouh nyei daux gaux, caux Ziouv jiu tong daux gaux, ei Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei eix, ei Ziouv nyei waac Ging-Sou, bun Singx Lingh dorh mbuo, bun Singx Lingh qaqv gunv mbuo, bun mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei waac. Naaiv Lomaa Sou da'8 zaang 26 taux 27 yiemc hnangv nor gorngv mbuox mbuo, mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor, oix zuqc yiem cing-nzengc nyei doz ceix ganh jiez daaih. Hnangv nor haih simv nqoi jaav nyei. Hnangv nor mv zuqc mbiungc, mv maaih mbuonx, mv maaih mbiungc nduov zuqc mbuo oc. Mbuo zuqc ei zien leiz cing-nzengc nyei doz ceix jiez daaih. Weic naaiv jienv gorx yiem naaiv mingh dieh hnyangx oc, yie yietc buonv yietv buonv Ging-Sou njaaux jienv mingh yiem naaiv. Yietc zaang yietv zaang, yietc yiemc yietv yiemc njaaux jienv mingh. Mbuo hoqc Ging-Sou nyei waac weic zuqc se gorngv sienx Tin-Hungh mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, yiem loz-ngaengc waac I^saa^laa^en Mienh zuqc baaic waaic weic zuqc mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Yiem naaiv siang-ngaengc waac fih hnangv oc, maaih mienh sienx pien weic zuqc ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Naaiv i diuc hnangv oc, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh waac liuz mbuo ei mbuo mbuoqc fai mbuo mv mbuoqc hnangv. Naaiv hnangv nor oc. Yu^ndaa Sou da'1 zaang 21 gorngv, oix zuqc zanc-zanc gunv jienv ganh. Oix zuqc gunv jienv ganh, ceix ganh jiez daaih yiem cing-nzengc doz, mv baac oix zuqc gunv jienv ganh weic bun cing Tin-Hungh hnamv meih mbuo. Ninh hnangv naaiv gorngv, zuov mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc korv-lienh meih mbuo, bun meih mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, duqv taux tin-dorngh oc. Gunv jienv ganh, goux jienv ganh, maiv bun zuqc nduov, zuqc njaaux jaav nyei nduov mbuo. Gunv ganh weic biux mengh mbuo hnamv Tin-Hungh. Mbuo mienh waac hnangv nor gorngv, Nzamc Leiz-Latc Sou 13 zaang da'3 yiemc, mienh nyei Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, goux jienv ganh yiem, mbuo mienh Ging-Sou naaic hnangv nor gorngv, mv baac Janx nyei Janx-Gikc waac naaic hnangv, goux jienv ganh yiem Tin-Hungh nyei hnamv. Goux jienv ganh yiem Tin-Hungh nyei hnamv oc. Oix zuqc zanc-zanc gunv ganh weic bun cing Tin-Hungh hnamv mbuo naaic. Mbuo mienh waac hnangv nor gorngv, mbuo gunv jienv mbuo ganh nor, bun cing gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo naaic. Mbuo mienh waac hnangv nor gorngv, mv baac mv zeiz eix leiz hnangv nor. Zien eix leiz naaic ninh hnangv nor gorngv, mbuo zuqc goux jienv ganh yiem Tin-Hungh nyei hnamv. Yiem Tin-Hungh nyei hnamv naaic mbuo zuqc gunv jienv mbuo ganh oc, weic zuqc haaix nyungc mbuo zoux dongh mbuo zoux nyei Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh njoux mbuo naaic weic zuqc ninh nyei hnamv. Mbuo ziangh weic Tin-Hungh naaic weic zuqc ninh nyei hnamv. Mbuo hnangv haaix nor gunv jienv ganh, goux jienv ganh yiem Ziouv nyei hnamv oc. Dau nyei waac naaic, ceix jiez ganh yiem cing-nzengc nyei doz. Ceix jiez ganh yiem cing-nzengc nyei doz, hoqc Ziouv nyei waac, hiuv Ziouv nyei waac, hnamv Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac, weic kaux Singx Lingh nyei qaqv daux gaux. Mbuo oix zuqc zuov mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc daaih dorh mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc oc. Yesu ninh laengz jienv mbenc liuc leiz ziangx dorngx daaih dorh mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc, zuov taux mbuo daic nor, mbuo duqv caux ninh oc. Fai gorngv ninh mbuo ziangh jienv coc Yesu daaih, mbuo duqv caux ninh oc. Hnangv nor mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc, zuov jienv Ziouv ziangh hoc oc, zuov jienv Ziouv daaih dorh mbuo ziangh hoc oc, mbuo zuqc zuov jienv ninh korv-lienh nyei wuov norm hnoi. Mv maaih haaix nyungc korv-lienh jiex ndongc naaiv oc. Tin-Hungh nyei korv-lienh dongh naaiv, ninh korv-lienh gorx mbuo, dorh mbuo caux ninh yiem tin-dorngh. Naaiv naaic hnangv nor, Tidatc Sou da'nyeic zaang 13 yiemc. Sienx Yesu mienh oix zuqc gunv jienv ganh weic muangx Ziouv nyei waac, ziepc zuoqv nyei ziangh ei Ziouv nyei waac, Ziouv nyei njoux en, hnangv Fi^lipv^poi Sou da'nyeic zaang 12 mingh taux 13. Ziangh yiem dongh Ziouv ceix fuqv nyei dorngx, mv zeiz yiem zuqc zioux nyei dorngx. Mv daan naaiv oc, mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc zuov jienv oc, zuov jienv, zuov jienv nyei ziangh hoc naaic hnangv nor zuov oc. Yiem norm ziangh hoc naaiv, a'jang mbuo gorngv taux jiez gorn, mbuo gorngv taux mbuo naaic mv hiuv duqv haaix zanc. Zuov jienv ziangh hoc naaic, mbuo nyei ziangh hoc naaic, se gorngv Tin-Hungh mbuox meih gorngv meih maaih 10 hnyangx nor, fai 15 hnyangx mingh wuov douc nor, meih mv ziangh longx, weic zuqc zinh ndaangc maaih dauh hungh nor hnangv nor oc. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, yie borqv meih nyei maengc mbu'ziex mbu'ziex hnyangx nor, ninh za'naaic ndaangc ninh hnangv nor oc, ninh gan longx Tin-Hungh. Tin-Hungh borqv ninh maengc mingh wuov douc, ninh hiuv duqv ninh ziangh ndongc naaiv lauh se daaih daic nor oc. Hnangv nor ninh mv gan longx Tin-Hungh. Mv baac mbuo buatc oc, se gorngv oc, mbuo mv hiuv duqv mbuo ziangh nyei mbu'ziex hnoi, mbuo gengh zuqc liuc leiz ging jienv mbuo nyei maengc, goux jienv mbuo nyei maengc weic zuqc mbuo mv hiuv duqv njang hnoi sic. Mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc oix zuqc ceix ganh yiem Ziouv nyei waac, oix zuqc bangc Singx Lingh nyei qaqv daux gaux, oix zuqc mangc wuov ndaangc dongh Yesu daaih nyei hnoi, mbuo maaih lamh hnamv mbuo nyei hopv naaic yiem wuov ndaangc oc. Zorqv mbuo sienx Yesu mienh maiv lamh hnamv nor, mbuo da'hnangv maaih deix mienh gorngv nor, yie mingh zoux gong ih hnoi, nzuonx daaih njang hnoi mingh zoux gong, taux วันเสาร์ อาทิตย์ mv zuqc zoux gong, hitv kuonx nziaauc. M'daaih hnangv nor zoux hnangv, maiv lamh hnamv dorngx. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gengh maaih lamh hnamv weic Tin-Hungh nyei domh korv-lienh. Domh korv-lienh oc, mbuo haih duqv caux ninh yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Naaiv gengh hnamv zaaic. Haiz gorngv nor, yie duqv 5 hnoi mv haih yangh jauv. Duqv 5 hnoi mv haih yangh jauv oc. Liuz nor wuov nzunc hnoi, yie bueix jienv yie hnamv taux ziex nyungc. Da'yietv nyungc oc, yie fiev ziangx dongh wuov siec norm jiu-baang nyei nzung. Liuz fiev ziangx oc, mbuo baaux duqv biei diuh, maaih buo diuh mv gaengh baaux, siec norm jiu-baang fiev ziangx naaic. Liuz da'nyeic nyungc oc, yie oix mbenc taux dieh hnyangx njaaux nyei haaix nyungc. Yie dieh hnyangx yie oix yietc yiemc yietc yiemc njaaux jienv mingh. Da'yietv, da'nyeic, da'faam Yo^han Sou, Tidatc Sou, yie oix njaaux nzengc deix. Yietc yiemc yietc yiemc njaaux jienv mingh, yie hnamv taux haaix norm buoqc zaangc njaaux taux haaix nyungc oc, mbenc jienv deix. Mv baac yie nyei hnyouv yie hnamv jienv gorngv yie mv hiuv duqv dieh hnyangx yie corc maaih maengc nyei fai mv maaih. Mv baac yie gorngv mbuox Ziouv, se gorngv maaih nor, yie zuqc mbenc jienv nyei. Mv baac mv maaih nor, mv baac zuqc zoqc mbuo mbenc jienv. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo mv zeiz gorngv heuc mbuo duqv gorngv taux gorngv dieh hnyangx yie zoux naaiv, dieh hnyangx yie zoux wuov. Mv baac Tin-Hungh nyei za'eix, sortv Tin-Hungh nyei za'eix, yie corc ziangh jienv taux dieh hnyangx, yie oix njaaux taux norm hoc-dauh. Hnangv yie mbenc jienv ninh mbuo heuc lesson plan nor, mbenc jienv yietc hnyangx nyei daaih hnangv nor zoux. Oix mbenc taux njaaux taux mbuo gorngv Tin-Hungh nyei hnamv naaic haaix nyungc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gengh hnangv nor gan longx Tin-Hungh mingh wuov douc. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo hnangv nor fu-sux Tin-Hungh. Mbuo hnangv nor buoqc zaangc Tin-Hungh, dongh mbuo maaih qiex maaih qangx nyei ziangh hoc. Weic Tin-Hungh korv-lienh mbuo, bun mbuo maaih qangx dongh norm ziangh hoc. Hnangv yie gorngv lorqc, maaih ziex nyungc yiem naaiv baamh gen mbuo mv haih zoux, mbuo mv haih zoux yiem wuov tin-dorngh, mbuo haih zoux yiem naaiv baamh gen. Yietc nyungc naaic dorng jaa orqc. Yie hnangv yie gorngv mbuox jiex gorngv jienv haih nziaauc zeiz orqc, laengz zingh Tin-Hungh maaih auv nor. Mbuo maaih jaa daaih nor mbuo la'kuqv mingh orqc, Tin-Hungh nyei en haaix longx. Nzunc baav naaic meih mingh nzuonx daaih yie nzuonx daaih buatc aeqv longx saah nor hnangv, mv baac mv buatc jaaix. Hnangv nor daaih nor mbuo gauh buatc jaaix taux weic zuqc hnyouv orqc, hiuv duqv dorng jaa yiem naaiv baamh gen, gengh zuqc njiec buonv yiem mbuo nyei jaa. Hiuv duqv gorngv mbuo zuqc gorngv hnamv. Yie maaih dauh doic ninh gorngv ga'jatv gorngv ninh gorngv ninh jiemc nyei mienh. Ninh jiemc nyei mienh mv baac ninh oix longc auv, ninh mv gaengh longc auv nyei, mv baac ninh hiuv duqv dauh doic. Mv baac ninh gorngv mbuox mienh, mbuox yie ninh gorngv, zinh nyaanh ninh mv maaih bun dauh sieqv. Mv baac hnamv nor, ninh mv suei ganh laanh mienh. Ninh haaix nor gorngv, ninh longc daaih ninh bun hnamv dauh sieqv gauh camv jiex gorngv, zien-zien nor, hnamv duqv tong nyei sieqv dorn nor, meih bun hnamv gauh camv jiex nyungc meih bun nor, weic zuqc yiem ganh norm guoqv naaic, domh mienh benx, meih benx, maaih cie maaih biauv, ninh mbuo oix naaic. Maaih mienh camv nor bun oc, mv baac ninh gorngv ninh laengz bun hnamv gauh camv jiex nyungc-nyungc. Yie gorngv naaic zuqc dongh naaic aqv. Ninh gorngv, Yu^ndaa Sou borqv jienv mingh, ninh gorngv da'yietv Yu^ndaa 22, ninh gorngv oix zuqc korv-lienh hnyouv mbungh mbienv nyei mienh. Weic zuqc hnyouv maaih mienh njaaux jaav nyei orqc, yiem jiu-baang. Liuz maaih mienh mbungh mbienv nyei, maaih deix mienh orqc, mbuo buatc taux norm jiu-baang mienh, Mbuo zuqc korv-lienh ninh mbuo nyei. Mv zeiz gorngv korv-lienh njaaux jaav leiz nyei mienh, mv baac zuqc korv-lienh hnyouv mbungh mbienv yiem wuov muangx njaaux jaav leiz nyei mienh. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc njaaux jaav leiz nyei mienh nduov zuqc ninh mbuo, ninh mbuo mv hiuv duqv zien leiz. Hnyouv mbungh mbienv fai gorngv cai zien leiz nyei mienh, ninh mbuo mv sienx dingc, hungh heic nyei bun ninh mbuo zuqc nduov, yaac muangx njaaux jaav leiz mienh zuqc nduov. Mbuo mbuoqc horngh oc, mbuo buatc doix-doix mienh, maaih mienh oix muangx, mv oix muangx zien leiz, oix muangx jaav nyei. Jaav nyei naaic ninh mbuo muangx mv gaux oc. Zuqc nduov. Yiem Mose ziangh hoc maaih mienh muangx jaav nyei, hnangv Kolaa nyei ziangh hoc, Yu^ndaa nyei ziangh hoc maaih mienh muangx jaav nyei. Ih jaax hnoi fih hnangv nyei, zuqc nduov weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv zien, mv hiuv duqv zien leiz, ninh mbuo mv haih hnamv zien leiz, mv haih ei zien leiz. Ninh mbuo mv haih hiuv, mv haih hnamv, mv haih ei zien leiz liuz, ninh mbuo mv haih sienx dingc, ninh mbuo mv maaih gorn-ndoqv wuonv, ninh mbuo mv maaih gorn-buonv wuonv oc yiem zien leiz. Liuz nor mienh njaaux jaav ninh mbuo yaac zuqc nduov, yaac mv muangx waac, ninh mbuo mv muangx oc. Mienh njaaux zien ninh mbuo zungv mv muangx. Wuov zuqc hnoi nor ninh mbuo zuotc waaic nyei sic, nzamc waaic nyei sic, mienh waaic mienh gorngv nyei ninh mbuo zuotc jienv nzamc oc. Hnangv yie loc gorngv mbuox mbuo jiu-baang mienh oc, se gorngv mienh gorngv nyei zien nyei nor, mbuo gunv zuotc jienv nzamc. Mienh gorngv nyei jaav nyei jauv mv dungx nzamc bun mienh muangx. Meih nzamc jaav jauv waaic nyei sic benx waac-huv. Hnangv nor mbuo zuqc faix fim nyei mbuo nzamc nyei. Weic zuqc Yu^ndaa oc, ninh gorngv taux mbuox mbuo oix zuqc korv-lienh hnyouv mbungh mbienv nyei mienh. Mv baac mbuo muangx longx oc, yiem Yu^ndaa Sou da'yietv 23 gorngv, maaih deix oix zuqc yiem douz caangv cuotv daaih. Maaih deix muangx jaav nyei mienh oc, hungx jienv mingh ndortv deic nyuoqc aqv. Meih mbuo zuqc mbuox zien leiz caangv ninh mbuo cuotv daaih, njoux ninh mbuo. Mbuo hnangv nor njoux oc, kungx Tin-Hungh haih njoux hnangv lorqc, mv baac mbuo hnangv nor njoux, mbuo mbuox zien leiz ninh mbuo, njoux ninh mbuo. Aengx maaih deix oix zuqc korv-lienh mv baac oix zuqc faix fim ninh mbuo, oix zuqc youx ninh mbuo ei hnyouv hanc zoux nyei la'hopv sic, maiv dungx bun guoqv zuqc meih mbuo. Naaiv maaih buo setv mienh oc. Mbuo buatc maaih buo setv mienh, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo hnangv nor jiu tong caux ninh mbuo. Mbuo buatc maaih naaiv deix oc, maaih deix gorngv maaih deix zuqc yiem douz caangv cuotv daaih. Weic ninh mbuo oc, hnangv nor, hungx jienv mingh ndortv deic nyuoqc. Hungx jienv mingh ndortv deic nyuoqc zuqc yiem douz caangv cuotv daaih. Ninh mbuo qiemx zuqc mienh oc, yiem douz baeng ninh mbuo cuotv daaih. Mbuo zuqc huaang jienv caangv ninh mbuo, weic zuqc hungx jienv mingh ndortv deic nyuoqc naaic, mbuo mv haih gorngv zuov jienv lauh deix, 4 hnyangx yie daaih gorngv, 3 hnyangx yie daaih gorngv oc. Maaih deix mienh caux mbuo zoux doic zuoqc gorngv maaih baengc ninh mbuo daic aqv. Mbuo caux ninh mbuo zoux doic duqv 10 hnyangx mv baac mv gorngv mbuox ninh taux kuv fienx oc. Maaih deix ninh mbuo ndaam mengh sienx Yesu oc, caux mbuo zuoqc nyei zinh ndaangc oc, ih zanc ninh mbuo zoux zuiz ndortv deic nyuoqc nyei zuiz, mv baac mbuo mv gorngv mbuox ninh mbuo oc. Liuz dangh ninh mbuo daic mingh ndortv deic nyuoqc, mbuo hnangv naaiv zoux. Ninh gorngv ninh mbuo qiemx zuqc mienh yiem wuov douz baeng cuotv daaih, caangv cuotv daaih, mbuo zuqc huaang jienv zoux weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh mbuo zuqc njaaux jaav leiz mienh nduov zuqc ninh mbuo. Hnangv yie gorngv nor, sienx Yesu mienh baamz jienv zuiz mingh duqv nyei, zoux jienv zuiz mingh duqv nyei, ninh mbuo zoux jienv zuiz mingh. Oix zuqc faix fim oc, oix zuqc mbungh longx nyei faix fim weic zuqc haaix nyungc oc? Maaih deix nor mbuo zuqc korv-lienh ninh mbuo nyei, maaih deix ninh mbuo zuqc faix fim. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh mbuo zuqc njaaux jaav leiz mienh njaaux ninh mbuo jiex ndaangc mi'aqv. Meih gorngv ninh mbuo maiv muangx aqv, ninh mbuo corc doix-dekc meih. Ninh mbuo zuotc jienv njaaux jaav leiz mienh gorngv, ninh mbuo doix-dekc meih. Yie mv baac buangh zuqc ziex nzunc dongh nyungc mienh. Caux ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv zien leiz, ninh mbuo nzaeng, ninh gorngv, O, mbuo sienx Yesu mienh mv zuqc nyiemc zuiz aqv, Tin-Hungh guangc liuz mbuo zuiz aqv. Meih maaih zuiz nyei fai? Naaic gaax yie maaih zuiz, gorngv, O, maaih lorqc. Zeiz lorqc, dongh yie sienx Yesu nor, coc Tin-Hungh guangc nyei zuiz mi'aqv. Mingh wuov douc yie zoux zuiz oc, yie zuqc nyiemc nyei zuiz. Ninh gorngv, Mv zuqc nyiemc aqv. Zorqv meih maaih zuiz nor, Yesu daic nzuqc dorngx yietc liuz. Yie gorngv, O, naaic mv zeiz. Ging-Sou hnangv nor gorngv, Yesu daic nzuqc dorngx yietc liuz naaic, mv zuqc dorh saeng-kuv ziec hnangv. Mv zeiz gorngv mv zuqc nyiemc zuiz. Da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'juov yiemc gorngv mbuo zoux zuiz mienh, sienx Yesu mienh zoux zuiz, mbuo zuqc nyiemc mbuo zuiz, Tin-Hungh se aengx fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Yie hnangv nor gorngv ninh mbuo mengh baeqc Ging-Sou nor, mv gorngv aqv. Mv baac dorh nzaeng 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 wuov deix oc, hiuv duqv, O, naaic jiex ndaangc mi'aqv. Mv bun ninh mbuo zoux nyei waaic sic guoqv zuqc mbuo. Hnangv wuon-baengc nor, naaiv naaic hnangv nor nyei, hnangv wuon-baengc nor, wuon-baengc haih jiex doic nyei. Janx-Gikc waac mv baac hnangv nor, Janx-Gikc waac maaih eix leiz gorngv maiv dungx bun mienh nyei zuiz guoqv zuqc mbuo. Mienh nyei zuiz naaic hnangv naaiv guoqv zuqc meih. Mienh ganh zoux zuiz hoic zuqc ninh mbuo hnangv. Hnangv mbuo Iu-Mienh gorngv, mienh zoux nyei zuiz naaic mv dungx guen zuqc meih, mv haih guoqv zuqc meih. Mv baac Ging-Sou gorngv heuc mbuo mv dungx bun mienh nyei zuiz guoqv zuqc mbuo, mv dungx mingh fatv oc. Wuon-baengc hnangv nor, wuon-faengv meih mingh fatv deix mienh ciuv mienh hopv fai oc, baengc haih jiex zuqc meih nyei. Mv baac zuiz nyei baengc naaic meih mingh fatv naaiv mienh ciuv mv jiex meih lorqc. Mv baac se gorngv meih mingh fatv oc, meih caux ninh mbuo jiu doic oc, hnangv wuon-baengc nor, fatv haic jiex mv baac zuiz nyei baengc naaic, meih mingh jiu doic caux ninh mbuo zoux. Naaiv yie mangc oc, yie mangc mengh nyei ndaam mengh sienx Yesu mienh aah, mouz laanh mienh, yie mv zeiz gorngv mbuo yaac buatc nyei oc. Zoux zuiz mienh aah, mv zeiz gorngv ninh mbuo liemh zeih zoux oc. Ninh mbuo jiez gorn hnangv Singx Nzung Sou gorngv nor, jiez gorn ninh mbuo caux, ninh mbuo souv, ninh mbuo zueiz nor, mbuo buatc progression, mbuo taux ninh mbuo hnangv nor jiu doic. Baulo ninh donv taux norm jiu-baang ninh hnangv naaiv gorngv oc. Baulo ninh donv taux Ko^lin^to jiu-baang, mbuo buatc oc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 33 yiemc gorngv, maiv dungx bun mienh nduov. Maiv dungx bun mienh nduov mbuo oc. Maiv dungx bun mienh nduov mbuo. Naaiv gengh jienv ga'nyuoz, maaih mienh zuqc nduov. Maaih mienh zuqc nduov zungv hiuv. Kuv mienh caux mienh waaic mienh zoux doic, kuv mienh ziouc waaic mi'aqv. Mbuo gorngv, O, yie caux mienh waaic mienh liuz yie mbuox kuv fienx ninh mbuo nor, mbuo gengh hnangv nor zoux nor gengh longx haic. Mv baac yie gorngv mbuo camv nyei mbuo buatc kuv mienh caux zuqc mienh waaic mienh zoux douc, mienh daaih zoux waaic. Hnangv Janx nyei waac gorngv nor, norqc ndaatv fih hnangv ndaix yietc jauv. Mv maaih haaix dauh oc, mbuo oc, gan longx Tin-Hungh nyei mienh caux waaic nyei mienh zanc-zanc jiu doic. Yie mv zeiz gorngv jiu tong. Mbuo zuqc caux ninh mbuo jiu tong, mbuox ninh mbuo taux kuv fienx nyei jauv. Mv baac jiu doic caux jienv ninh mbuo zoux nyei sic, caux jienv zueiz jienv ninh mbuo yiem ndau nziaauc, caux jienv ninh mbuo nyanc, caux jienv ninh mbuo mingh, caux jienv ninh mbuo zoux nyei dorngx, mv maaih haaix dauh oc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mv dungx nduov ganh, mv dungx bun mienh nduov. Kuv mienh caux mienh waaic mienh zoux doic, kuv mienh ziouc waaic mi'aqv. Corc mbuo oix yienc nor, mbuo buatc mbuo nyei fu'jueiv fai mbuo buatc mbuo ganh oc zoux waaic, da'yietv nyungc yienc naaic, yienc caux doic nyei jauv. Weic zuqc mbuo doic naaic ceix fai caeqv oc mbuo. Yie gorngv mbuo, yie ganh aeqv, zien doic naaic, jiu-baang doic maaih camv nyei, muoz-doic maaih camv nyei, mv baac cien doic dongh yie maaih nyei naaic, biaa dauh hnangv, se maaih biaa dauh funx jaaix haic. Mv deix doic naaiv buangh zuqc meih nor, naaic gaax meih, meih doqc Ging-Sou nyei fai ih hnoi? Meih caux meih auv hnangv nor jiu tong? Meih caux meih domh mienh hnangv nor jiu tong? Mv dongh hnoi meih mangc jaa-sic, meih mangc cing-nzengc nyei jauv nyei fai? Mv deix doic hnangv nor naaic taux oc. Meih nyei maengc mv dongh hnoi meih hnangv nor ziangh weic Tin-Hungh? O, mbuo simv jienv zorqv mbuo haiz hnangv nor, mv baac weic zuqc mbuo maaih nyungc doic longx gorx liuz, mbuo oix mbenc mbuo nyei maengc hnangv nor. Liuz nqa'haav laai wuov joux waac meih hiuv duqv ninh mbuo naaic nyei. O, yie mv mangc, yie caux nyei auv horpc nyei, caux nyei domh mienh horpc nyei, yie doqc Tin-Hungh nyei waac nyei. Meih hnangv nor haih dau ninh mbuo, ninh nqa'haav laai wuov joux waac ninh naaic gaax, meih dorh jienv naaic deix meih ga'baeqc nyei fai? So meih mv zoux hnangv nor meih gorngv aeqv, oc, meih nqa'haav laai joux naaic gaax meih ga'baeqc dongh meih mv deix meih ga'baeqc nyei fai? Zuqc taux meih. Mv baac mv deix naaiv benx kuv doic nyei mienh. Kuv doic ninh mbuo se hnangv nor cau fiem, ninh mbuo yaac maaih daamv hnangv nor, hnangv hieqv nzioux hieqv hnangv nor. Mbuo zoqc nyei maaih nyungc doic, mv zeiz nor doic camv nyei caeqv mbuo hnangv oc. Liuz mv daan naaiv mbuo mangc oc, yiem wuov Da'yietv Ko^lin^to Sou da'5 zaang 11 yiemc, Baulo ninh gorngv, Yie fiev fienx mbuox meih mbuo maaih ndaam mengh zoux sienx Tin-Hungh nyei gorx-youz. Mbuo muangx longx naaiv. Baulo gorngv taux mbuox Ko^lin^to jiu-baang ninh gorngv, kuv mienh caux waaic nyei mienh zoux doic, kuv mienh ziouc waaic mi'aqv. Baulo gorngv mbuox Ko^lin^to jiu-baang mienh ninh gorngv, Yie fiev fienx mbuox meih mbuo maaih ndaam mengh zoux sienx Yesu nyei gorx-youz. Ndaam mengh sienx Yesu nyei mienh oc. Corc, mv baac corc zoux mv luonx horngc nyei sic, mauv ga'naaiv, baaix miuc-fangx, gorngv doqc mienh, hopv diuv nquin, pienx mienh. Maiv dungx caux naaiv nyungc mienh zoux doic, liemh maiv dungx caux ninh mbuo nyanc hnaangx. Naaiv naaiv oc, corc zoux jienv mingh nyei mienh nyei. Corc zoux jienv mienh mingh, mv zeiz gorngv ninh mbuo zoux jiex daaih liuz, ninh mbuo goiv hnyouv guangc liuz aqv. Weic zuqc mbuo mouz laanh mienh maaih zinh ndaangc mbuo zoux jiex mv deix zuiz nyei, mv baac mbuo guangc, dongh mbuo guangc liuz Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc daaih mingh wuov douc naaic, mv zeiz dongh naaic. Mv baac dongh ninh mbuo ndaam mengh sienx Tin-Hungh mv baac corc zoux jienv mv deix sic mingh nyei. Heuc mbuo ndongc naaiv zuqc simv aqv. Ndongc naaiv simv aqv, liemh maiv dungx caux ninh mbuo nyanc hnaangx nor. Zoux haaix nyungc oc? Zueiz jienv ndau nyanc hnaangx caux ninh mbuo dongh nyungc mienh nor oc. Dongh nyungc mienh nor, zaih dangh nziouv zanc ninh mbuo yuoqc mbuo zoux waaic sic. Haiz yie gorngv mbuox mbuo nor, maaih mienh camv nyei ninh mbuo mv zuqc, naaiv mv zuqc Ging-Sou gorngv, naaiv kauv hoqc duqv mi'aqv. Corc mbuo buangh zuqc doic, mbuo doic bun diuv mbuo hopv nor oc, mbuo hiuv duqv zoux haaix nyungc aqv. Naaic ninh mbuo gorngv, O, yie kuv doic, mv zeiz. Naaic ninh mbuo doqc meih oc, oix bun meih maaih cancer. Hnangv nor naaic, naaic hnangv benx doic bun meih oc. Mv baac meih doic longx nyei doic naaic gorngv, O, mv duqv zoux naaic, naaic bun meih maaih baengc, naaic bun meih hoic meih hmuangv doic. Weic zuqc mv maaih haaix dauh hopv oc. Yie maaih deix mienh gorngv, Yie mv hopv camv, hopv yietc zaanv duqv mi'aqv, hopv benx ndie nor oc. Ih hnoi hopv yietc zaanv, njang hnoi hopv i zaanv, dingc hnoi hopv jienv mingh liuz benx nquin nyei mienh, hoic zuqc ninh mbuo maengc. Mv maaih haaix dauh gorngv naaic longx nyei sic bun taux mbuo. Naaiv Ging-Sou naaiv ninh mengh gorx, naaiv jienv gorx ninh gorngv heuc mbuo dongh nyungc mienh mbuo zuqc simv nqoi, simv jienv ninh mbuo. Maaih deix mienh gorngv meih mv maaih doic benx oc, meih mv maaih doic mv baac meih gan longx Tin-Hungh gauh longx jiex. Setv mueiz waac ninh hnangv naaiv gorngv, kungx Tin-Hungh hnangv haih beu jienv meih mbuo, bun mbuo mv zuqc njaaux jaav leiz mienh nduov mbuo tuix bouc. Mbuo oix zuqc ceng mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Tin-Hungh. Kungx maaih naaiv nduqc dauh Tin-Hungh hnangv haih beu jienv meih mbuo. Mv gunv mbuo ceix mbuo ganh, mv gunv mbuo caux Tin-Hungh, mv baac mbuo zuqc jangx jienv oc, kungx Tin-Hungh ganh hnangv haih beu jienv mbuo, bun mbuo mv tuix bouc. Haiz gorngv mbuo, yie zaux mun biaa hnoi nor, zorqv yie mv faix fim, yie daaih zanc-zanc zuqc muangx jienv Ging-Sou nyei waac. Weic zuqc mv muangx Tin-Hungh waac naaic, daaih yie ganh korv-lienh yie ganh aqv. Mbuo hiuv, yie gorngv joux waac deix baav mbuo mv bieqc hnyouv oc, korv-lienh mbuo ganh naaic, self-pity aqv. Yaac zoux haaix nyungc yie guaih mv bung zaux mun ih hnoi, bueix njormh jiez sin daaih mv bung aengx zaux mun. Mv zaux mun i bung haih dongz liuz, mv bung zaux metc aengx mun. Yie hnangv nor hnamv nor, korv-lienh yie ganh daaih nor, aav dangh mbuo guaix Tin-Hungh, gorngv Tin-Hungh mv longx bun mbuo. Liuz mv baac yie hnamv taux Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh gengh longx haic bun ninh nyei naamh nyouz. Tin-Hungh hnamv mbuo bun ninh jaaix jiex ninh nyei Dorn. Yie muangx taux doz oc, yie muangx Singx Nzung Sou, mbuo buatc taux yiem da'1 zaang muangx taux 119 zaang. Yiem i muonz naaic bueix njormh naaic, mv zorqv zaux mun hnangv bueix njormh bueix mv duqv oc, guinh mv duqv, guinh nor daaih zaux nzuotc mv nzuotc nyei mun. So hnangv nor zoux daaih hnangv nor liuz nor, meih hnangv nor zoux oc, meih hnamv zingh nyungc fai mv zeiz? Yie hnamv taux Tin-Hungh nyei waac longx nyei Tin-Hungh, bun mbuo duqv longx nyei sic. Hnangv nor mv deix sic naaiv yie jangx zuqc haaix nyungc oc? Yie jangx zuqc, o, jiex daaih norm buoqc zaangc yie a'hneiv gorx haiz jiu-baang mienh buoqc zaangc. Yie haiz nzung, haiz a'hneiv gorx laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Mv baac faix-fiuv sic yiem mbuo nyei maengc, nzunc nzunc mbuo tauv qiex, mbuo haih tauv qiex ni? Mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei fai? Zuov taux mbuo maaih tauv qiex nyei baengc oc. Maaih dauh mienh ninh zuqc COVID dauh, ninh tauv qiex mv cuotv benx kouv gorx, ninh hiuv duqv gorngv tauv qiex jaax-zinh. Nyanc ga'naaiv mv maaih mueiz oc, hiuv duqv nyanc ga'naaiv jaax-zinh. Mv baac corc mbuo mv duqv jiex naaic, mbuo mv hiuv duqv naaic oc. Mbuo mv laengz zingh naaic. Yu^ndaa oix sienx Yesu nyei mienh jangx jienv, orn mbuo sienx Yesu nyei mienh nyei hnyouv, oix mbuo hiuv duqv gorngv kungx Tin-Hungh haih beu jienv mbuo. Zeiz lorqc, mbuo zuqc ceix mbuo ganh, oix zuqc simv jienv jaav leiz nyei mienh. Mv deix naaiv mbuo zuqc zoux nyei, mbuo nyei buonc gong mbuo zuqc zoux nyei. Mv baac Tin-Hungh nyei buonc gong ninh beu jienv mbuo. Kungx Tin-Hungh ganh haih beu jienv meih mbuo, bun meih mbuo mv tuix bouc. Mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei qaqv haih goux jienv mbuo, beu jienv mbuo, bun mbuo taux daauh taux mueiz. Hnangv yie gorngv nor, Yopv, mbuo buatc taux Yopv nyei sou, mbuo buatc taux maaih ziex nyungc. Singx Nzung Sou, Matv^tai Sou, Lugaa Sou, Yo^han Sou buangv nzengc. Mienh buangh zuqc nyei kouv naanc. Kungx Tin-Hungh hnangv haih dorh jienv mbuo mingh taux cing-nzengc nyei dorngx, dongh mbuo zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc, bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Njien-youh taux daauh taux dorngx naaic, ih zanc nor hoc naaiv baamh gen mbuo zuqc kouv nyei mv baac kungx Tin-Hungh haih beu jienv mbuo taux naaic. Njien-youh nyei taux tin-dorngh, njien-youh nyei orn-lorqc nyei dorngx. Tin-Hungh se orn-lorqc nyei dorngx oc, tin-dorngh se orn-lorqc dorngx. Kaux Yesu, ninh oix mbuo, ninh oix njoux mbuo, oix mbuo caux ninh yiem tin-dorngh. Naaiv se ninh nyei fiem-fingx. Naaiv se njien-youh jiex nyei dorngx. Yie gorngv taux mbuo, mbuo mangc taux naaiv oc. Weic naaiv kungx Ziouv Yesu Giduc puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Mbuo jangx jienv yiem Yu^ndaa mv zeiv fienx naaiv oc. Yu^ndaa mv zeiv fienx naaiv oc, mbuo buatc cing ninh njaaux taux jaav leiz nyei mienh. Jaav leiz mienh nyei juoqc setv mbuo buatc oc. Corc yie zunv gorngv taux jaav leiz mienh juoqc setv nor, yiem mv buon sou ninh gorngv jaav leiz mienh naaic ninh mv gan longx Tin-Hungh. Ninh mbuo zorqv Tin-Hungh nyei waac daaih aaux daaih oc, longc zoux waaic sic, mv nyiemc Giduc naaiv da'feix yiemc. Ninh mbuo juoqc setv hnangv nor, ninh mbuo nyei, ninh mbuo mbeix mbeix oc, baamz zuiz. Ninh mbuo ei ganh nyei sin maaih uix. Ninh mbuo mv muangx maaih lingc gorngv nyei doz, fin-mienh oc. Naaiv yiem da'8 yiemc. Ninh gorngv ninh mbuo mv mengh baeqc oc, ninh mbuo gorngv nyei, ninh mbuo gorngv-doqc nyei jauv ninh mbuo mv mengh baeqc. Haaix nyungc mv mengh baeqc ninh mbuo gorngv doqc mi'aqv. Mienh njaaux zien leiz ninh mbuo gorngv doqc oc. Naaic hnangv nor nyei. Liuz mv daan naaiv ninh mbuo naaic hnangv hieh zoih nor, ei ganh nyei fiem-fingx zoux, zoux ei zuqc mietc nyei zuiz. Da'10 yiemc. Mv deix mienh zanc-zanc ngopv, zanc-zanc guaix, zanc-zanc sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux waaic sic. Mv joux waac zorqv gorngv ei ganh nyei hnyouv hanc, ei ganh nyei hnyouv hanc, ceng haaix baac buang, a'hneiv ceng mienh waaic mienh douh ganh duqv longx. 16 yiemc. Ninh mbuo ga'doqc jatv taux setv mueiz nyei hnoi, ga'doqc jatv taux Ging-Sou nyei waac. 18 yiemc. Mv deix mienh nduov mienh bun nqoi zoux ziex guanh, ninh mbuo mv maaih Singx Lingh, kungx ei ganh nyei hnyouv hanc zoux hnangv. Maaih leiz gorngv ninh mv zeiz sienx Yesu nyei mienh. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor yiem da'19 yiemc. Yiem mienv oc, mbuo buatc yiem mienv jiez gorn, yiem mienv oc, jiez gorn pienx aaux Tin-Hungh nyei waac yiem Tin Deic Douh, nduov Haawaa cai Tin-Hungh nyei waac. Mose donv taux I^saa^laa^en Mienh taux njaaux jaav leiz mienh. Bide, Baulo, camv nyei oc, donv taux njaaux jaav leiz mienh. Yu^ndaa mengh mengh nyei gorngv maaih mienh njaaux jaav leiz mienh oix bieqc jiu-baang nduov sienx fim hei nyei mienh, mbungh mbienv nyei mienh, mau nyei mienh, sienx mv dingc nyei mienh, maiv hiuv haaix nyungc nyei mienh. Ging-Sou yaac mengh nyei gorngv taux gorngv njaaux jaav leiz mienh ninh mbuo zuqc mietc. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh njaaux ganh nyungc doz bun wuov dauh zuqc zioux zuqc mietc nor. Baulo ninh gorngv fih hnangv nyei. Weic naaiv mbuo zuqc korv-lienh dongh zuqc mienh nduov njaaux jaav leiz nyei mienh. Mv baac mbuo zuqc faix fim njaaux jaav leiz mienh. Maaih deix ninh mbuo njaaux jaav, ninh mbuo zuotc jienv jaav zoux jaav mienh oc, mbuo zuqc simv nqoi, mv duqv bun ninh mbuo guoqv zuqc mbuo oc hnangv nor. Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux sienx zien leiz nyei mienh oix zuqc nzaeng jienv zien leiz, nzaeng jienv zien leiz nyei doz. Mbuo yaac hoqc taux njaaux jaav leiz nyei mienh nduov mienh se hnangv mienh maiv maaih mbiungc nyei mbuonx nduov nor, mv maaih wuom oc, yiem wuov wuom-kuotv mv maaih nor. Mbuo duqv buatc cing nyei gorngv gitv-gitv lungh ndiev doic-doic mienh maaih njaaux jaav leiz mienh yiem Haawaa mingh taux ih zanc maaih nyei. Maaih mienh sienx jaav oc, mbuo buatc taux sienx Yesu nyei mienh oix zuqc korv-lienh dongh sienx fim hei nyei mienh, zuqc nduov nyei mienh. Maaih deix gorngv norm jiu-baang naaic mbuo mv zuqc korv-lienh jiu-baang mienh weic zuqc ninh mbuo zoux waaic. Mbuo zuqc korv-lienh weic zuqc ninh mbuo maaih mienh njaaux jaav ninh mbuo. Mv baac se gorngv ninh mbuo gengh ei jienv jauv jaav nyei mienh zoux ziangh, mbuo zuqc simv jienv bun ninh mbuo mv duqv guoqv zuqc mbuo. Naaiv gengh jienv nyei bun taux mbuo mv duqv guoqv zuqc mbuo. Covid baengc mbuo zuqc hiuv duqv gorngv zuqc simv go deix nyei. Mv baac zuiz nyei baengc naaiv, zuqc daic nyei baengc naaiv gauh fatv simv. Covid nyei baengc naaiv zuqc deix kouv deix hnangv, mv daic maaih nyei. Zuiz nyei baengc naaiv, zuiz jaax-zinh bun mbuo zuqc daic. Yu^ndaa heuc mbuo oix zuqc ceix jiez ganh nyei sienx fim, ceix wuonv yiem sienx nyei doz, bun Singx Lingh dorh jienv mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac ziangh caux zoux, yaac oix zuqc mengh nyei gorngv kungx Tin-Hungh ganh hnangv haih beu jienv mbuo, haih bun mbuo sienx wuonv taux daauh taux mueiz taux Yesu aengx daaih dorh mbuo wuov hnoi fai taux mbuo nzuonx seix nyei hnoi. Yu^ndaa mv buonv sou naaiv se jienv taux ih jaax nyei hnoi. Weic naaiv mbuo gengh zuqc hoqc mv buonv sou oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun mbuo juangc jienv hnangv mbuo daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Laengz zingh Yu^ndaa mv zeiv fienx gengh ih jaax hnoi gengh jienv haic bun taux yie mbuo. Weic zuqc ih jaax hnoi yie mbuo sienx Yesu mienh yie mbuo zuqc nzaeng jienv yie mbuo sienx nyei doz. Mv zeiz gorngv haiz mienh gorngv jaav nyei jauv yie mbuo hiuv duqv zien nyei, mv baac yie mbuo mv klo, mv zeiz. Zaangc Diex, yie mbuo zuqc njaaux zien leiz dangv jienv pa'li pa'laaix nyei sic, njaaux zien leiz dangv jienv orqv nyei sic. Zaangc Diex, njaaux zien leiz dangv jienv bun mienh mv zuqc hungx jienv mingh ndortv deic nyuoqc. Laengz zingh Ziouv nyei waac. Mv daan hnangv, Zaangc Diex, maaih njaaux jaav nyei mienh nduov, mv daan gorngv bieqc jiu-baang daaih nduov, mv daan gorngv bouc zuiz, cong zuiz, zunc zuiz, mv baac aaux Ziouv nyei waac Ging-Sou daaih. Maaih ziangh hoc ninh corc guatc doqc jatv zien leiz, Zaangc Diex. Mienh njaaux zien leiz ninh mbuo guatc doqc jatv taux zien leiz jauv. Zaangc Diex, bun yie mbuo faix fim nyei, oix zuqc korv-lienh dongh hnyouv mbungh mbienv nyei mienh. Oix zuqc faix fim nyei, maaih deix yie mbuo zuqc caangv yiem wuov douz, buatc ninh mbuo sienx jaav nyei, yie mbuo zuqc gorngv zien nyei leiz mbuox ninh mbuo, bun ninh mbuo haih cuotv daaih, bun ninh mbuo mv zuqc hungx jienv mingh ndortv deic nyuoqc. Mv baac yie mbuo yaac zuqc faix fim nyei, se gorngv maaih deix mingh jiex ndaangc mi'aqv, bun yie faix fim bun ninh mbuo mv duqv guoqv zuqc yie mbuo, mv duqv caux ninh mbuo zoux nyei sic, mv duqv zuotc ninh mbuo zoux nyei sic, mv duqv caux ninh mbuo zoux doic, simv jienv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, aamen. Oix zuqc bieqc hei mbuo dauh gaengh, mingh zuqc mietc nyei gaengh se jauv. Mienh camv yangh kuh yangh nyei jauv, hepc nyei jauv gengh aqc duqv yangh. Lorz buatc nyei mienh za'gengh zoqc, bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc. Heuc Yesu, Ziouv aac, Ziouv aac, maaih zeiz dauh dauh duqv bieqc tin-dorngh. Kungx dongh ei tin-dorngh bieqc nyei, zoux wuov deix mienh duqv bieqc haic. Gauh siemv zuiz hnoi mienh heuc Ziouv aac, Yesu gorngv, Yie maiv hiuv meih. Hiuv nyei fai maiv dungx nduov ganh, da'faanh zoux maaih luonx horngh sic, baac miuc-fangx hien auv hien nqox, sin mienh dongh saeng hienx mienh, lungh mienh caux hopv diuh duih mienh, mangc gaax naaiv dorngx baaix liuz-faaux, gorngv doqc mienh zoux zaanv nyei mienh, naaiv Iu-Mienh maaih duqv yiem tin-dorngh. Kungx dongh ei tin-dorngh diev nyei, zoux wuov deix mienh duqv bieqc haic, taux siemv zuiz hnoi.